we must move forward with humility recognizing that the microscopic virus has brought the world to its knees and we must be united we have seen when countries go in their own direction the virus goes in every direction we must act in solidarity far too little assistance has been extended to countries with the fewest capacities to face the challenge And we must be guided by science and tethered to reality. Populism and nationalism have failed. Those approaches to contain the virus have often made things manifestly worse. Too often, there has also been a disconnect between leadership and power. We see remarkable examples of leadership, but they are not usually associated with power. and power is not always associated with the necessary leadership in an interconnected world it is time to recognize a simple truth solidarity is self interest if we fail to grasp that fact everyone loses